And welcome back to my YouTube channel. Hingka hingke tini hingka hingke ani internship, internship ya tini ang sir no ro signature thangwi tongo, chini je internship diary o. Hingke khwnaga ani presentation tongo. Aboni bagwi jeske pan bini tini signature nahana nangwi tongkha ang. Hingke tabuk ang first ang Dolai malaigana Radhanagar thangwi, aboni pore khe nokno ang kisa phunuknai. Hingke ang this is marki busy wngkha, ang video regular upload khaimaya wng tongjago kha. Reason wngkha ang presentation ni bagwi swnamwi tongmani. Hingke ang presentation to khwna, hingke abo bagwi ang chap maya wngwi ang video rok swnamna se muitu rok kwrwi kha, hingke rok nai tongdi. Tabuk thangwi tongo, iko ani yango ani mom bo phaijak. Lerwi tongkha tini ang phapat thanani nangwi tongkha, hingke ang dolok bo Radhanagar sogwi paikha, hingke ang bo tabuk Radhanagar thangsinai, ang uansukha ani yang twi thangsinai hinwi, but ang jaga siniya, ang dolok bo jaga siniya, aboni bagwi ang tabuk Radhanagar thanai first, o pore se borok baksa thanai ang. Hey guys, and welcome back to my YouTube channel. Hingke tabuk no ang university ni sokpai drop, hingke ang tini markin late kha, tamni khe ang nokno sajak tei ang tini presentation tongo hinwi. Hingke ang tini markin lerwi thangkha, hingke phaite phaite 6 o'clock tab baji tongo, 6 o'clock baji thangkha. Hingke nok ani mokol nugwi no sema gwnang bwswk khe mwktwi phai tong hinwi. Tamni khe ang tini markin o late wngkha, and also ang nokno sajak tini ani presentation tongo hinwi. Ang morning ni 7 o'clock o bachao, ang uansukha ki 8 o nokhorjaknai hinwi. Ang muitu pogwi tongo, ang khe university time hinwi tongmani, and ang muitu pogwi thangkha that chini 10 o'clock ni siming se chini presentation start wngnai, hingke 9 o nokhorjaknai hinwi. Ang muitu pogwi thangkha, hingke ang bagwi ang same university time o bachawi, university time o bachawi ang ready wngjak, 8 o'clock o nokhornai hinwi. Ulo khe ang dolok no call khaikha, ulo khe ang dolok sao ki, nwng muitu da pogwi thangkha, nwng no sabo lamsam so thangjaknai hinwi. Ya 9 o'clock si nokhorjaknai, ang advance bus paijak, and also ang miya bo ang late khe thujago, presentation bai preparation khai tongmani, ang onek nervous bo tongmani, amswk boya, but kisa nervous tongmani, aboni bai kisa ang mwktwi maya wngwi tongmani. Ang tangwi jan this this mwktwi maya, jephru phone kunu kam tongo, ang mwktwi maya wngo, marke amoni ang uanai tongo ki ani university khulukgo tamji nwngno, ani to university ang 7 o'clock o ma bachao, hingke ani 8 ni logi logi ang nokni ma nokhoro, hingke 9:15 simi ani class, hingke aphuru tamoni ang pura marke uanai tongo, amo bagwi no, hingke tabuk ang dol bai ma nokhornai, ani childhood friends rok bai. Ang dol kwnwi phainai, kaisa Chirita, kaisa Konosri. Hingke Chirita to ani vlog o always nukha norok, always, maximum time no nugo, always maximum time nugo. Hingke Konosri no hingke nok nukha na ani best friend Chirita ni Kalbari o borok bo tongo. Hingke borok jotono ani childhood friends. Hingke bo tini se baksa bera naio chwng tini thanai Park Line o. Ya, Park Line, ye Park Line chwng tini thanai. Hingke norok nai tongdi. And video kisa short phano wngwi mano, tamni khe amswk din ni pore chwng dol bai malaio. Amswk year ni pore chwng time mani kaisa kongwi tongo. Chirita bai to chwng always no malaio, beraio tongo, bo bano phai bino ang bo thango hingke, but ani a dol bai hingke chwng amswk din, amswk year ni pore chwng kisa, ako, malai, mane malai tonglaio hai ta, thansa khe malai tonglai, tamni khe ang free phuru bo busy, ang free phuru hingke chwng kwnwi free phuru hingke Konosri bai ang free phuru hingke Chirita bo busy, abo hai wngtong ya phuru Chirita phano para wngkha, mane jeske phano chwng tinjona khe mane malai maya wngo ta, hingke chwng agini hai khe ang reunion friends khaina tongmani tisa se video khaina tongmani se eklogi malai tongmani aboni bo wngliya, tamni khe tabuk jotono niji niji college bai busy, jotono niji niji ni kam bai busy, pora bai busy nugwi agini hai khe thansa video se khaimaliya. Uansuk khainani hinwi, but still ang always busy wngwi thango. Hingke hai phano ang norokno tini ani makeup ni routine, sorry, makeup routine, so sorry. Mane ani tini ani makeup khaimani phunuk manglak, tamni khe ang onek lerwi tongkha, ang phaima se 6 o'clock bai chikha, tab 6 o'clock bai tongo. Hingke thangwi chanai, order rwnai, kisa onek se, onek se lernai. Hingke, and also ang tini aro first time thangwi tongo, hingke ang amswk semi ano, ta swngni ki, mane ang first time tini experience khainai tongo the Park Line o. Hingke norok thangnai, je thangnai tongrok semana ki bahai. Chwng norokno phunugwi rwnai ah jagani tam tam tong, bwswk expensive, bwswk price. And ta kaisa hwnkha hwnkhe ang tabuk 1 day ni pai, 2 days ni paiwi vlog upload khainai, tamo khe ang onek, onek, onek busy tabuk. Hwnkhe norok ani kisa vlog no wait ma khaisinai ta. Tai daily ma upload khai manglak. Tamni khe ani university khulukha hwnkhe ang automatically ma kheno busy wngnai. আরে ইনফ্লুয়েন্সার অটো দিয়ে আইছে। पर भी क्लिक कर सकते हैं हम लोग। इधर गूगल मैप पे सर्च कर ले, पाओ जाना। वहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं यहाँ पर। मस्त लगेगा यहाँ पर क्लिक करने से पिक्चर। नहीं, मैं तुझे बोल रहा, तुम लोगों को। भाई, मेरे लिए भी कर, कर मेरे लिए भी। Phone bai jaga na iPhone. और मुझे भी। अच्छा नहीं है। कितना नाश्ता मिलेगा? टेंगो। ऐसे ही कॉलेज तक ऐसे हम लोग घूमते हैं। Ar phir se presentation tini 7 o bachao preparation khaikha. Thangwi lengwi tongwikha. Leng wante lum lumjak. এটা ফুল বডি তুলিস না। আরে, গ্যালারি থেকে বসে লাগবো না। Hingkha hingkhe ang tabuk nogo sokpaikha. Ang nokno, ani dolok, ani nok kisa hapkha, hingkhe hapmani pore ang vlog khaina tongmani ang mungsa pogwi thangkha. Borok ani nogo phai ani jigi bai thwngkha, gos salai sukha, mane khe agini kokrokno, childhood friends rokni kokno, chini childhood memories ni kokno chwng onek kok sakha hingkha hingkhe chwng mungsa pogwi thangkha video swnammani hingkha hingkhe. Amo bagwi video se swnam maliya hingkhe je video kisa ang jotono video short clip sing thang sio, 1 minutes rok, 2 minutes rok sing thang sio, ani video lo slog liya tini ni video. Ang wansukha tini kolokma khe video swnamnai hinwi. Tai ang tini mar kheno, mar kheno lengkha university ni phaimani. Tai ang lubo lumjak, miya horo ang lumkha hinwi ang nokno sakha, miya horo ang lumkha. Actually karno mistake ang cool drinks nwngmani bagwi. Ang cool drinks nwngkha khe ang kongrai wngo do, haiphano ang thokjak sugo mar khe mane thokjago ta. Hingkhe aboni bagwi ang kisa kongrai singjao kha. Hingkhe ang bai kongrai bo, ang emne kongrai wngjak kisa kisa wng tongmani, charo cool drinks nwngo khe twi thana bo nwngkha ang. Hingkhe ba aboni bai tabuk hingkhe ang pura asta horo kheno bwsa kutung wngwi ang miya horo ma lumkha. Hingkhe kongrai bo tabuk start wngwi tongkha, kisa bukung bai kok saima tongo. Hingkhe tini vlog amswkno ang kisa video tubunai nokni bagwi norok nai tongdi.